Bu. Ate, tito. Oh. Unsa na? Unsa na? Taro. Sige. Babe, babe, bo. Bu. Tito. Bu. Buto. Oh, buto na sa Tagalog. Sa Bisaya. Oh, mana siyang bukog sa Bisaya. Bukog. Oh, unsa ni? Bu? Bukog. Di bukog bago ra kan ibasa, bu. Bu. To. To. Bu. To. Oh, bu. Buto. Hmm.